Donc هنا غادي نشوفوا l'exercice numéro 15 faire le bilan des actions mécaniques. اشنو faire le bilan؟ يعني جرد ليا دوك القوى، يعني شوف ليا كاع دوك لي فورس قول لي اشنا هما علاش على واحد لو سيستيم étudié. دونك اول حاجه خصنا نديرو هنا s'il vous plaît كنشوفوا لو سيستيم étudié. donc citer l'ensemble des actions qui s'exercent sur Adam. donc Adam هو لو سيستيم étudié، يعني هو اللي غادي نشوفوا شنو هما لي فورس اللي مطبقين عليه. دونك Adam se mit à ما عرفناش شحال من فورس. donc la première force donc c'est la force exercée اول حاجه اول وحده ما خصناش نساوها par la terre، قوه الجاذبيه. دونك اشنو غادي نسميوها؟ كنسميوها لو بوا. هادي راه غتشوفوها من بعد. دونك دابا غادي نكتبو غير لا فورس اكزارسي بار لا تير سور ادم. دونك دابا غادي ندوزو لا دوزيام فورس، سي لا فورس اكزارسي par le sol sur Adam، لأن جالس هو في الأرض، حتى الأرض هي كتبقى عليه واحد لوطخ فورس. دونك لا تخوازيام نتكي علاش على واحد الشجرة. دونك سي لا فورس exercée par l'arbre sur Adam. دونك تنظن بلي هادو هما لي فورس اللي كاينين. دونك 3 فورس. دونك préciser si l'action est de contact ou à distance. donc bien sûr غادي نشوف كل وحده وغادي نكتب لها. donc la terre sur Adam à distance. هنا راه نفرق c'est bon. la force exercée par le sol sur Adam غيكون de contact ريبارتي موزع، لان جالس في هاد لا سيرفاس كامله كاينه ديك لا فورس اللي كتفعل الفوق. لا فورس اكزرسي بار لاربر سور ادم حتى هي غتكون دو كونتاكت ريبارتي، كايناش اون فورس لوكاليزينا ما بانتلياش. دونك دابا غادي ندوزو l'exercice 16, il fait d'une action mécanique. La figure ci-dessous représente une bille en acier fixée à l'extrémité d'un ressort et placée au voisinage d'un aimant. Donc هنا اشنو عندي واحد لا بille هي دونك fixée par un ressort. هاد الرسور تا هو fixé par واحد لو مور واحد الحائط. دونك انا عندي حائط، عندي رسور بحال هذاك اللي تكون عندكم في الدفتر طابقين اللي هو النابض. هنا واحد لابي ديال الحديد، وبيان سور هنا عندي واحد ليمون اللي هو مغناطيس. دونك لا بروميير كيسيون établit le bilan des actions mécaniques exercées sur la vie. دونك هنا غادي نوريكم واحد المنهجيه اللي كنتبعوها. دونك برومييرمون كنشوفوا لو سيستيم étudié. دونك كنقولوا لو سيستيم étudié، يعني شنو هو بعدا شنو كندرسو حنا؟ بيان سور لا vie. Donc deuxièmement كنديرو لو بيلون دي فورس. هادشي اللي طلبوا منا هما لو بيلون دي فورس. شنو كنعنيو بلو بيلون دي فورس ولا دي زاكسيون ميكانيك؟ كنشوفو كاع لي زاكسيون ميكانيك exercées sur la vie، يعني كاملين بدون استثناء. دونك اول حاجه غادي نشوفو لا vie دونك en contact avec un ressort. هاد لو رسور اون كونتاكت افيك واحد لو مور، وهنا عندي واحد ليمون. دونك بيان سور لا بروميير اكسيون ديما اللي ما خصناش ننساوها سي لا فورس اكزارسي par la terre. c'est la force de gravitation. la force de gravité قوة الجذب. c'est bon. la deuxième force la force
appliquée par le ressort sur l'habit. La ligne 2O, la troisième force, c'est la force appliquée par l'aimant. Sur l'habit. Donc la ligne 2O, باقي شي force ولا لا صافي قيلا سالينا. Donc on a trois forces, la première force, la deuxième et la troisième. Donc la deuxième question, pour chaque action précisez si elle de contact ou à distance localisée ou répartie. واخا غادي نشوف. Donc غادي نبداو les actions mécaniques. Donc la force exercée غنكتبو معناها حدا هنا la force exercée par la terre, la force de gravitation. هذه c'est une force, c'est une action mécanique à distance. C'est bon, فاش نقول à distance يعني répartie. بالنسبة la force appliquée par le ressort sur l'habit, c'est une force, c'est une action mécanique mais là de contact. Le contact qui est localisé. La troisième, la force appliquée par l'aimant sur la vie. Bien sûr, c'est une force ou c'est une action mécanique. Je me procherai force. Bien sûr, à distance. ديما فاش كنقولوا ا ديستانس ريبارتي. علاش؟ لان ميمكنش تكون ا ديستانس وغتكون غير في نقطه واحده. دونك راه هاد ليمون كيجر هادي من بزاف ديال لي بوين. دونك داكشي علاش كنقولوا ريبارتي. سي بون، يعني ميمكنليناش اننا نحددو غير من واحد لو بوين. دونك quelles sont les actions mécaniques qui s'exercent sur le ressort. واخا دابا غادي نجيو بدلنا لو سيستيم ايتوديي، ما بقاش عندي لا في ولات le système étudié ou le ressort. Donc, fait le cas, on a les forces appliquées sur le ressort, bien sûr, le poids. Le poids, la masse est le poids. Donc, c'est la force, l'action mécanique exercée par la Terre. C'est une force de gravité. La deuxième question, la deuxième force, pardon, donc c'est la force appliquée par quoi? Par la vie. هذه تاهي كتطبق على الرسوغ واحد لا فورس اللي كتجر لتحت. بقى ليا لو مور. دونك سي لا فورس، لا troisième force c'est la force ou l'action mécanique راه بحال appliquée par le mur. Donc هذه c'est une force de contact localisée لأن le contact se fait dans une seule point. La deuxième c'est force de contact localisée. La troisième c'est une force, c'est une action mécanique à distance. Donc juge action mécanique de contact localisé.